Kumsudung régam, ngok aminém Jugananda Mili émtak. Hello, Mising régam, lékoda Dolung Ayang channel sopé appíng Mising régamém kumríksudung. Ngo supak rokompé tarok gela, Doradok lédulo, Disamukpé gídak, Disamuk so Ronju Miliké pharmacy dé dung, odok kontakko gíang gela, kapé kapé duji, buluk asang ikko taiyé. Pharmacy dopé gípíngé madapé, méyumké yamné lasadok sonam dém kapolangkui. Disamuk Tana Tiniali so pítakbong Ronju Miliké pharmacy dopé supak gíapé émna ngo idung. Gíangé madapé sé Bolma Mising Prathomik Bidyaloy. Édé LP school ko dung. Édé supak ngo pharmacy do gíapé émna idung. Itu dé sé apuna banner dé MB Medical Store. Kai aidun? Aidung, aidung. Finally ngo gípíng gela gíapé émna idung. Tool ko bitak. Tool so terasu gela. Kaimé uk duk ko, asang it ko ayap tatpopé. Odok doctor oko oko din do gídakji, édém sin appíngém taiyé baru. Kainém, ngok Dolung Ayang channel sopé kumríksudung. Kumríksudung nok channel dopé sin. Odok appíng ngoluk Mising réngamé ngoluk channel sém sin kabiteka, ayang ko biteka. Tatpodanna, tatpopé, nok amin dém lubisuboto ngok viewer kísém. Ronju Mising ao, Ronju Miliké kaiyé, bí amin dém lubisuyépé. Kumsudung régam, ngok aminém Jugananda Mili émtak, ngok dolung Okola, appíngé kindopé ngokké bíro Ronju Milimé, Mising ao channel bí in khulildung, appíng Mising réngamé bím ayala. Bím nu ségoi kinmabong, ngoluk Mising lok popular YouTuber, Ronju Miliké kaiyé. Karon Ronju Milim kindak loge loge kai dém sin kinpayé émna, silo ngo kaimé kangkin sugap gídung. Odokké kai bí sé pharmacy dém édíloko solai dung? Pharmacy ngo October 1 tarik dokké arombo dung. Ngo pharmacy sok aminém bitak MNB Medical Store. Sé MNB Medical Store mane Nanu Babuké aminém bitak. Nanu Babuké. Odobongei Mising ao Ronju Mili bí lubidagai, Nanu Babuké aminém bitak émna. MD dok full meaning dém? M mane Moni Kumar, odokké B mane Bogidoi. Bogidoi. Kai no yamné latakbone? Ngo latakbong. Omang édík dulu? Awa koda. Supak class 3 do pori dubo. Sémpé pharmacy lo dunamé nokké experience dé kei bosor kidakbon? Ngompa experience sémpé mane ngo dekho inam ikabong. Ngo porinam mapak dang gelai. Ngo pharmacy lo prothom kam age gerisuto. Gerisuto. Ikisula, ikisula, supak ikisunam kosto mullo. Aji 17 bosor pasot moi age 17 bosor kom mang, jug jug mane ekta jug do 12 bosor, ei 12 bosor 5 bosor, 12 5e 17, 17 bosor ko kai bí sémpé pharmacy lo ager ger gela, silo ainé porle padung kom na lubidubo na. Age dukan ko bisula. Bisula adungku. Édé mépé appíngé poroyo mílo bada doctor ko poroyo mílo hémpi nok kai bila dak, nam kamang. Bipram dém kuli gela sémpé kai kam pésin, solila dak émnam dém, ngo viewer kísém lubidung. Pharmacy dopé doctor hopta do keibar ko gídak? Doctor émpa ngokké apik gído. Budbar o gído, Brihospoti gído, Sonibar gído, Deobar gído. Doctor amin kídém bikek lugumang, odokké sorkari buluk duty dunggela sin, hoito édém paidak. Gotike édém sékosin mani mapé lumang émna, odokké aidopé, sé Disamuk Tana Tiniali so, kangkanpé bulu kaldung. Okai kokang doctor iné gída? Kokang doctor iné gída. Kokang doctor sin gída. Odokké séka jodi okai mula ayo hok bilangka, aidop kinamam kabidak, doctor gídak, hopta do 4 din ko. Ngo supak ngok viewers kísém kamopopé sé doctor sir bí tedda, sé table dé. Sémpé bolo kangkanpé so kanmogela kado. Sali dokolo mittup dé guri kané na. Pressure dé jodi low pé émmílo, sali dokolo édémpé guri dak baru mittup guri ma imang. Lékoda tatko, sé pharmacy do okokkom padakji lubi kíka, ngok viewers kídí. Pharmacy so prai varieties é dung. যিমান পাৰে varieties যে generally, পৰিৱেশ so যিখিনি pressure কুচেৰে amo ইত্যাদি দৰকাৰ। Appíng bostu démé ngo tasla létung, langa létung. Jate sob tanié. Lagiyé mílo mane appíng manam démé payé. Payé. Panam karone ngolu chesta do, jodi kapaila dukan so kamang omsin, ngolu short list do maintain do. Maintain do. Silo ngo anmílo yampo ngo bum binam bebosta. Binam bebosta dé midako. Odokké, last aru taiyé, no ukum érang dé okokko séko séko kapduji, ngokké ukum érang émpé nanu babu dung. Odokké ngokké ngon yamné latagébo. Yamné latagébo. Odokké bíro anyiko. Odokké bíro appi ko appi ar amil gíkabo. Appi ar amil gíkabo. Appi ar amil gíkabo. Odokké appíngé to bíro Ronjum kindagébo. Kindagébo. Odokké oyo bíro ko indo dung, bí university dung. University poril. MBA poril dung. Bí last year MBA. Lékon so gílen yébo. Ngo sémpé kumpalík dung Isor mésin, buluk érang appí dé, puposa pol tulangka, sémpé kainom sin Isor kolopé in okkaidung, nokkolop asin asin amin asai líkdung. Sémpé kangkanpé raijém kal dula dopé, Isor bísin asirbad ko bite kamna, Isor kolopé in kumpalíkdung. Ai odokké nomsin ngo tum dukan so supak okkom yani. Tothapitu nom bíro hisape ngo phalor pa ngo asin ayang selíkdung. Sémpé appíng modelo okkom sé gídagi appíng Mising régam léngkan tum duto. Appíng ayayé, odokké bík channel sé. Supak pé in sékoi koi kaman pé duna dumílo. Kabilang, like bilang, share bilang, odokké subscribe pé mobilang. Appíng Mising régam sémpé appíng modelo. Aina aina agerém gerpé lage, aina aina do okoyém léngkanpé lage, léngkannom légangé YouTuber kílísém appíng ayalang. Édém nong. Thank you so much, kai bí édémpé ngok channel sém lusulíkgalok, nokkolopé sin, lékoda, asin aségam, asai líkdung. Sa, bye bye. 280.